Dep, when silent mode tayo dagiti cellphones tayo. Isagana tayo, tibagbagi tayo, nga aktibo ang makipaset, tirambak misa, babaan, ti panagulimek. Tapno makapagkararag, ken may ranod tayo, ti grasya, ti Eukaristya, dagiti patbateg tayo. Si bibiyag, ken dagiti nagwayawayes. Mayawis pa ti nalutop, nga nabiyag, nga panangkipaset, ti lutorya, babaan ti panagsungbat ken panagkanta. Sumagannad nga may dawdawat ti intensyon pagyaman da. Raymond Anaban and family. Darlita Afrailan and Thanksgiving Mass. Intay pa may iraman nga karkararagan dagiti sumagannad amin minatay ken may karkaragan iso ti kararwada Marcelo Jr. Visitasyon Marcelo Sr. Frankie Eugenia Remedios and Tita. Itinaganti Ama, kiti Anak, kiti Espiritu
kadagiti amin ng eles kelus, ken katayo met kakabsat, te kakaasidak kuma iti apu tayo a Diyos. Kasa na tayo kumanti man nakabali na Diyos, pakawanin na dagiti bato, ipan na tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Ito'y nagakapya, kadagiti tatawan ay imbang ti panag, teknat kemdan, ibunan nagdakam, italog daka pagdukbaban daka daydaya wenaka. Agyaman kam kengka kapuiti na indaklan adayag mo karya iti Diyos di kangatwan Apo Diyos na ilangitan na sama aman nakabalin namin Yesikan na pumiya Yesu Kristo bugbogto na anak ni Diyos na Apo Cordero ni Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos di kangatwan Basbaso ti lubong Asyang na kami Sika
iti makanawan ti Ama. Kasana kami Gloria iti Diyos di kangatuan Yantang ay siksika o apong Yesu Kristo iti nasantuan Siksika ti apo siksika iti kangatuan Titipoy ang Espiritu Santo iti gloria ti Diyos. Amen. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pabayan ti misteryo daytoy a fiesta, pasanpem ti kadagupan ti iglesia, ngadda kadagiti amin na nasyones. Iburay mo kad dagiti parabor ti Espiritu Santo, ti sangalubungan, ket degdegam kadagiti puso, dagiti mamati, dagiti bunga a pinataod ta kaasim, ididamo, ti panakaikas kasabat ti Ebanghelyo. Gapu ken Kristo, nga anak mo ken apumi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, tidimpuyog ta Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga wanting gana. Ti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, naurnong dagiti amin a mamati, iti maysa a lugar. Pagamamuan, adda nangegda adarunudo, nagapu sa dilangit, akasla ungur tinapigsa nga angin, anang punno itentero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy, anagwaras ken sagaysa nagdisso, iti tunggal maysa kadakwada. Iti kasta, napnuda amin ti Espiritu Santo. Ket nang rugidang agsao tinadumaduma pagsasao, akas inted ti Espiritu kadakwada. Adda sugmagmamano a religyoso, a Hudyo, ngagnanaed ijay Jerusalem, anagapu kadagiti amin a nasyon ditoy lubong. Nagurnong da sadyay, idi manggegda iti danarudor, nasdao da amin a nakangeg kadagiti mamati, nagsasao tinakayanakanda a pagsasao. Gapu tinapalalo si Dauda, kinunada, san aya at taga Galilea, dagitoy at tao? Apay nga ron nagsasauda, tinakayanakan tayo a pagsasao. Ada kada tayo ti taga Parsya, Media, ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto ken Asia, taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Cyrene. Adamot taga Roma, Hudyo ken Hentel, anapasurot ti Judaismo, nagapumet ti daduma ijay Kreta ken Arabia. Nupay kasta, mangeg tayo amin ida, ngagsasao ti pagsasao tayo, amay papan kadagiti nandakla na indaklan nga aramid ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo ibon mo ti Spiritum, katited mo abaru abiyag iti daga. Apo, ibaon mo ti Espiritum, ket ited mo ti baro abiyag iti daga. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, o Apo Diyos ko, na hindaklan unay, nakawisan ka iti dayaw ken tanwok, o Apo asaan amabilang, dagiti aramid mo. Apo, ibaon mo ti Espiritum, ket ited mo ti baro abiyag iti daga. No ilingad mo tarupam, agdanagda, no pasardengem ti anges da, matay da. Kitagsublida iti tapok anagtaudan da. Ngem no ikam ida ti anges, makaungar da. Baru abiyag ti ited mo iti daga.
Apo ibaon mo ti espiritum ket ited mo ti baro abiyag iti daga. Agtalaned kumang agnanayon iti dayag ti Apo. Maragsakan kuma ti Apo dagiti inaramid na. May ayo kuma iti kantak gapu ti iso ti makaparagsak kanya. Apo ibaon mo ti espiritum ket ited mo ti baro abiyag iti daga. Iti may basa na daw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kayat ko amaamuan nyo at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na. Mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalin nga agsao, ni Jesus ket Apo. Malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Na dumaduma kita dagiti na espirituan na sagot, nga may isang espiritu ti mangted kadagitoy. Adu akita ti panagserbi, nga may isang nga apo ti pagserbian. Na dumaduma ti kabailan nga agserbi, nga may maysa a Diyos ti mangted ti kabailan ti tunggal maysa. Iti pagimbagan ti amin, maipakita ti kaadda ti espiritu iti tunggal maysa. Mayarig ni Kristo iti maysa a bagi nga adu ti paset na. May salata bagi, uray no buklen, tinaduma-duma apaset. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wenno hentil, tagabo man wenno si waya-waya, nabunyagan tayo iti may sa abagi, babaen ti may sa nga espiritu, nga isumit laeng tinaited nga inumen tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sekwensya, umaykaw Espiritu anas santuan, ket manipud ti langit a pagtaingam, ibaon mo kad ta makabiyag a pannilaw. Umaykaw Ama, dagiti nakakaasi, kadagiti grasya, paraburan na kami. Umayka ket silawam dagiti puso mi, umayka kaimbagan amang liwliwa, nasamit a padagos ti kararwa, sikat ginawa nga awan padana, sikat inana ti pakabannugan, sikat bangar ti pakatuukan, sikat liwliwa ti pakaladingitan, usilaw anapnuan ranyag, punwen kaditat makabiyag alawag, ti puso dagiti ken ka umawag. Naawan ka kada kami, awan na santuan ama aramid mi, adan tulata pagbidotan mi, ikatem dagiti mulit mi, padam egen ti kinatikag mi, agasam dagiti sugat mi, parmekem ti kinasungit mi, pabaraem ti lamiis ti puso mi, ilisinakam ti panakaiwawa mi, idem kad kadagiti mamatiken ka, kadagiti agdawdawat asi inanama, dagiti pito aparabor mo ngagkakangina, gonggo na amkat ti nasipnget a panagbiag, iparagpat mo kadakam ti kinagasat, idem kad ti ragsak a diagresat. Amen. Alleluia. Puso'y tayo lukdan, kadagiti balika sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Tayo nga nagtiama, tayo nunggay kasitatama, kay sa iba kita, isot hares ay nahanap na. Iti puso'y tayo lukdan, dagiti balika sa nasantuan. Alleluia, alleluia, Ti Apo ti adda kada kayo, Basta pumamet keng ka.
Daytoy sumaganad na do tinasantuan na Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Idi rumabiin iti day tamet lang nga umunangal daw ti lawas nagurnong dagiti adalan. Imbalonet dati balay gabat na mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Ada kumatal na kada kayo kinunana sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Asaw na iti ragsak dagiti adalan ti panakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada. Ada kumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti Ama, kasamit ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang awan na idaket kinunana, awaten niyo ti Espiritu Santo, no pakawanen niyo ti basol dagiti tattao mapakawanda, no saan niyo apakawanen ida, saan damet mapakawan, ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paiken ka, o Kristo. Imbag nga malem tayo kakabsat, good afternoon. Pasensya kayo no na ipamalem ti misayo. Ta adu dagiti papadi itata nga nakabakasyon. Iso nga adu dagiti sulnitan mi na kami nga napatbati nga misa dagiti nagbakasyon a papadi. Amen. Nakabakasyon man ti padi yon? Nagmayat, nagpasanto manen ti biag na. Kaya titiday tayo nga aldaw, rambakan tayo ti fiesta, solemnidad ti Pentecostes. Nga ti kayat na nga sawen ti Pentecostes. Nga ti kayat na sawen na po. 50. Golden, 50. Nga aldaw, kalpasan iti rambak iti panagungar ni Apo Jesus. E di na pa na Domingo, rinambakan tayo ti uli na sa dilangit. Et nangasawen, ti misyon ni Kristo, ket nagpatinggan, nalpasen, awanen kada tayo, iti Diyos at timbao, ang nakipagbiag kada tayo. Yan saan nga nagpatinggan di jay? Kay di isagsagana na tibagina nga pumanaw kada tayo, ket inkarina nga ibaon nanto, ti may katlong nga persona iti patpatsen tayo nga Dios, nga isu ti Espiritu Santo. Dalawag na jay, the third person in the triune God. Imay kada tayo ti Espiritu Santo. Nakita yo? Nakita yo, Apo? Saan? Gaputa Espiritu. Yan, segunti ko natin ang tayo nga naibasa. Our first reading, dahito manipod ti libro dagiti apostol. Yan. Manipod ti libro dagiti apostol, nangigan tayo nga bimabati Espiritu Santo asinan, nga ti sinan na Apo. Sinan, di lang apoy. So dayjay bimaba kada tayo ti Espiritu Santo. So daytoy nga Espiritu napan kadagiti adalan. Nga bimaba kadagiti adalan. Kaya nakapinpintas tinapasamak kadakwada kalpasan na umuna dagsauda ti agduduma nga pagsasao. Sino kada kayo ti makasao ti 5 nga lengguwahe? Tayag naman ti ima na. Sino makamungag English? May sadayen, amutay mga taya, nalalaing tayo nga Pilipino. Sino mo nagtagalog? Amutay amin. Duwan. Sino ti amo na tagsaw ti Ilocos? May kalong. Sino ti amo na tagsaw ti sao tayo tatay dito yan? Bago. Yeah? May kapat. Nalaing kanto pala Espanyol, nalakaning kanto pala. Kaya nakasawan, aduti amom nga pagsasao. Ngem nakaskas daaw ka dagitoy nga apostol, dagitoy nga adalan. Dasan damit nga napan naghadal.
Dijay dalatan ayandan. Ngem ti idibi mabate Espiritu Santo nagsauda kadagiti agduduma nga pagsasao ket naawatan dagiti tattao iti mensahe da. Kanya ti kayat da ngay pasimuda ag kakabsat. Malagip tayo pa'y ti kinuna ni Apo Jesus kadagiti adalan iti maudi nga paset ni San Mateo. In kayo ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin at tao. Bunyagan nyo ida, nitinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So dagiti bilin na. Ket no mapanda ti sabali nga lugar, akit sabali pagsasauda. Kaya namawatan, hanan tumaawatan. Iso nga, inaramid da ito'y ni Jesus, tapno agsaknap ti Ebanghelyo ti panakaisalakan kadagiti amin at tao. So saan nga nakadanon diti Salcedo iti mensahe ni Kristo nga nagungar kadagiti natay no saan met nga nasursuro dagiti adalan wenno mabante Espiritu Santo na daan da iti panakabalin ngagsao kadagiti agduduma nga pagsasao. May kadwa nga napasamak kadakwada, napatured da. Ya, napatured. They become strong and brave. Dagitoy nga adalan. Apay nga ibagata yung nga napatured. Takrut da kadi, wen, takrut da dagiti adalan. Impes da, naukos da. Naukos da. Idi bagbagapay lang ni Apo Jesus nga masapul ngagsagaba ti anak ti tao may saklang iti krus ket mapapatay ay agbutbuteng dahan numan pay ni Pedro agin tutured ya dati kunada nga tured tabungaw kunadan sa dayjay nga kunana idibaga ni Apo Jesus nga masapul nga mapapatay kuna ni Pedro Apo makipin natay kami. So, ay tiliwan da ni Apo Jesus, anya tinaramid ni Pedro, piningasan na jay, lapayag ti may sanga soldado, ngem, anya tinapasamak, idi adati kang itingitan, iti panagsagaba ni Apo Jesus, sinaludsod da ken ni Pedro kadwa na kamet, anya tisungbat ni Pedro, saan? Namin ano? Namitlo nga inlibak na, kalpasan na pimanaw ket nagsangit. Idi natay ni Apo Jesus ket naitanem awanen dagiti adalan pimanaw da ket nagsublida iti trabaho da nga agkalap. Ngem idi mabat Espiritu Santo kadakwada dagos ada patured da rimwarda kadagiti naglemlembenganda ket ing kasabada tinaimbag nga damag. Iyay, nadanda ti panakabalin ngagsao, napatured da pay, ket di manon iti banghelyo ti panakaisalakan, ti intero nga lubong tayo. Ngaman tinapasamak kadagitay mamati, nga pimanaw ini, malagipyo, idi rinambakan tayo ti Domingo de Ramos, malagipyo pay nga nakigem kay amin iti palma ini, nga segon ti Ebanghelyo tayo ki ilalaaw dagiti tattao ari ni David dari David ngem di agregat ni Apo Jesus awan na bahati kadakwada awan na bahati dagiti pinakan ni Apo Jesus kas nasurok nga 5,000 idi agregat ni Apo Jesus awan na bahati kadakwada dagiti nagasan na dagiti lugpi dagiti pilay dagiti bulsek dagiti agkukutel pimanaw da amin. Ngemi di bimabate Espiritu Santo kadakwada napasubli yan nariknada manen ti kinada ti Dios kadakwada. So nga dito'y tinangrugyan kakabsat iti yaadu dagiti Kristiyano kaya di madu ti Kristiyano they started to call themselves Christian. So nga dito'y nga aldaw ket birthday ti simbaan tayo. Yeah, the Roman Catholic Church was born, yeah, ti Kristyanismo ket nayanak. So nga na daan tayo ti pamati nga na Christian one, we do believe in Christ.
gapu iti bababa ti Espiritu Santo. So dahil iti talo nga rinambakan tayo tata, yadi pa nakapatibker, dagiti adalan, ti pa nagsauda ti agduduma nga pagsasao, ken ti pa nakairugi, ti kinasimbaan tayo. So anya ti akem dito nga Espiritu Santo kakabsat, apay nga kasapulan tayo. When kasapulan tayo ti Espiritu Santo, gaputan ni Apo Jesus, awanen kada tayo. Ngayon na kayat kasawen, nga awanen ti Diyos kada tayo. So nga ti umuna nga kem ti Espiritu Santo, inserrek na ti kabibiyag tayo ni Apo Dios. We become, kunana ni San Pablo, nagbalin tayo nga templo ti Espiritu Santo. Where the Spirit is, ni Apo, ti Ama tayo sa dilangit, adamat di jay. No ayan ti Espiritu Santo, adamat ni Jesus di jay. So kaya di nagbunyag tayo, when we receive the Holy Spirit, idi nagbunyag tayo, ay imay kada tayo ti Espiritu Santo. Kita nyo man, no damal at Espiritu kada kayo, no bangkay kayo, damal laeng. May kadua nga akem ti Espiritu ti panagbiag tayo, tapno pasantuen na, sanctifying grace. Ya, pasantuen na ti panagbiag tayo, babaen ti panang tednamet kada tayo ti kinatured, nga mang saranget ti kinadakes. Without the Spirit, kunana di second reading tayo tatay, wano idi kalman, di vigil, without the Spirit, we can do nothing. So kasapulan tayo nga dawaten ti Espiritu Santo, tinaldawa pa nagbiag tayo, tapno, in tayo kabailan na sarangten ti kinadakes, nga umay kada tayo ti inaldaw a panagbiag tayo. Sanya nga rod ti aramidan tayo kakabsa, idi nagkonfirma tayo, napatibker dito nga Espiritu Santo. Ket kuna ni Apo Obispo di nagkumpirma tayo, inda kayo nitatan ti mangitakder ti pamati. Kaya nangasawen, idinawat tayo dito ng Espiritu Santo, we continue the mission of Christ of salvation. Itultuloy tayo ti misyon ni Kristo amang isalakan dito yung alubong. Tababayan dito ng Espiritu Santo nga kada tayo, mapatibker tayo met, amang ikasabati na imbag adamag. Imkang runan na unay, awam maramidan dito ng Espiritu Santo kada tayo, no saan tayo met na makipaset, makikooperate, kenkwana. Awan maramidan na kakabsat, apay, because of our freedom, tiwaya-waya tayo, no kayat tayo ano saan, nga ibiyag, iti pamati tayo kina Apo Diyos, nga mamok nga kaadwan kada tayo nga dito itaw, ano da tayo amin, kaya tayo nga ibiyag ti Espiritu Santo. Naawat tayo ti agduduma nga sagot kakabsat, duduma nga sagot ti Espiritu Santo, the gifts of the Holy Spirit, we receive dagiti prutas, dagiti bunga ti Espiritu Santo, adda kada tayo dagitoy nga bunga ti Espiritu Santo. Intayo nga rod ibiyag dagitoy, ti inaldaw a panagbiag tayo, tapno intayo matagikwati panakaisalakan. Tulungan na tayo ti Espiritu Santo, ngagturong ti pagarian ti Ama. Inagbunyag tayo, naawat tayo ti Espiritu Santo, nagbalin tayo nga anak ti Dios. Kas anak ti Dios, intayo makipagtawid iti pagarian na. Tultuloy tayo nga rod ngay biag dagitoy, ket titinal daw, intayo agkararag, ti kinada ti Espiritu Santo kada tayo, tapno may dalan tayo, ngagturong ti pagarian na. Sapay kumatakasta. Tumakder tayo, ket intayo patibkeren ti pamati tayo. Natay amin, mamatiak iti Diyos sama man nakabalin namin. Anamaraswa ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo bugbugtong anak na ken Apo tayo. Atimaw itaramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen.
nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket naitanem, imulog tayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, himulit sa dilangit, ket situgaw iti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntos sa jay nga may maukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay, mamati akmet iti Espiritu Santo, pachekmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririndano dagiti sasantos, ti panakakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Kararaga sa pasap, Diyos nga mami, impay mo ti Espiritu Santo kadagiti apostol, nga isu tinang tignay kadakwada, amang iwaragawag tinaimbagadamag ti amin na sulit ti lubong. Babaen ti sumet laing nga Espiritu, pagilayaben ti ayat dagiti amin amamati, kuna tayo ti tunggal kararang, apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Ipay mo akanayon ti panilaw, ken panalaknib ti Espiritu Santo iti Iglesia, ken ni Santo Papa mi, dagiti amin ng obispo ken papadi, ken amin namang bukel tempasdek mo asimbahan dito daga. Tapno agbalinda na pudno iti akanda amang ituloy iti misyon dito lubong, pumararag tayo. Apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Ipaay mo ti kired ken pigsa kadagiti agtakem ti gobyerno. Tapno sa anda nalaka masulisog, ken masisirap iti sileng ti pirak. Ket tapno maliklikan ti panagraira ti panagpusit. Kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Kas kadagiti apostoles, nakiranod tayo may ti amin ti Espiritu Santo. Babaan ti panakabunyag tayo. Sapay kumatag balin tayo asilaw iti pada tayo a tao. Babaan ti panangibiyag tayo iti akam ken annong tayo kas Kristiyano. Kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Nagsaknapan iti lubong ti kinakillo ken kinaruker. Dawatin tayo amariing kumati panunot ken konsensya. Dagiti tattao mang dadael iti nakaparswaan. Kit mautob da kumati non uneg kapapanan, ti agbiag anatal na, iti natalinaay ng aglawlaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Kadagiti kakabsat anapanan tinagkay sa abiyag. Babaan ti panakiranod da iti Espiritu Santo idi nagbunyag da. Maawat da kuman ti kapya kinragsak, iti sidong ti ayat kinasi ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritu Santo. Amami anay langitan, pagilayaben ti pasaraya kudre papambati kadagiti puso mi, tapno kas kadagiti apostoles mo, ipay mo metisil nag ti Espiritu Santo iti padami tao. Dawate mi dagitoy gapuken Kristo nga Apo mi. Amen.
Kumararag tayo kakabsatam no dagitoy nga daton tayo makayayo ti Dios sa manakabali namin. Daton kadagat sa imam. Ket may ted. Yan tinagan na. Ken kasta mati pagimbagan tayo, ken nagagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawata mi Apo takasin kariti anak mo, ti Espiritu Santo, iparangarang na kumakada kami dagiti palimed, dayto sakripisyo, ken ibuksilan na kada kami, ti amin na pudno nga insurom, gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo ti adda kada kayo, Basta kumamet ken ka. itagayo dagita puspuso yo, Dadana si tag-ay ti Apo. agyaman tayo ti Apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Puno na Apo may kariket trumbeng, anong mikat pakaisalakanan mi, kada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo no santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon na Dios. Tay tangal daw, imbaw mo ti Espiritu Santo kadagiti nala mapannakanak mo, babaen ti panakyaranod dati na Diyos sa nabiyag, ti bugbugtong anak mo. Hindi kastain tong palmo ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw, rambakan mi tinaindakla na panakayrugi, tay mabangon nga simbaan, tati Espiritu Santo tinangipakamu kadagiti amin na nasyon, itinapaypayso a Dios, ken dagiti tattao, nagigidyat ti pagsasauda, pinagkaykaysana ida iti panangipadoyak-yak da iti maymaysa a pammati. Anansa tagraguti sa nga lubungan, ti panakapununa kadagiti ragsak ti Pasko at ti panagungar, kaya dagiti amin nakuro dagiti anghel, ikantada timno ti panakaydaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Iapo a Diyos, dagiti amin kapaswan, di langit ken dagat, napno day ti pakaydaydayawang, Hosana ti kagatwan, madaydayang, ilmay tinagan ti Apo, Hosana ti kagatwan. Budno na Apo abika kinasanto ket sikat ti gubayan ti amin na kinasanto, dawati mi ngarud nga ipay mo ti Espiritu mangpasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem kadipay mo ida kada kami abagi, ken dara ni Apumi a Heso Kristo. Isadisak bayaw at na siyayat ti bagina tapnog tutok, alay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagik, iso mayawat to amay paay kada kayo. Stamet akalpasan, day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sanented ka dagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baruken agnanayon at tulag, isamay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy a pangilaglagi piyo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
sa kalubungan, abay krus mo, kenin ka palagungan, hinda kami salakan, marupot sa kalubungan. Tingarada po panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, titinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan, giaman kam ken ka, timpay mo may kari kami, nga dadito'y saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawate mi apo, tada kami amakirano, ditibagi ken dara ni Kristo, pagkikaisayan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo, ti iglesia manisaknap ti sangalubungan, ket parerayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco, laglagipem met ni Leo a Santo Papa mi, marlo nga obispo mi, ken dagiti amin apapadi. Laglagipem payapo dagiti kakabsat mi amat maturo gasina namay ti panagungardan to, ken amin dagiti pimusay iti sidong takasim. Awatem kadida, iti sidong taranyag mo, apakakitanda ken ka iti rupan rupa. Dawati mi metapo taypay mo metakaasim kada kami, arabidem kumamay kari kamamin ti agdanayo na biyang, ket makiranod kam to kiningasata na biren Mariang inati Dios, San Jose, anagasat nga esposo na ken patron ken katolik mi. Kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, suda nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadkadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, titimpuyog te Espiritu Santo, iraknemi ken ka man nakabalin nga ma, iti amin na dayaw ken gloria, tagnanayon nga wanting gana. Amen. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyos sana panusuro, tordan tayo ti agkunang. Sa dilangit, madaydayaw kumam, inandan mo, dumteng kumam, ipagaryam, matungpal kumam, tinakemo, ito'y dagang akasadilangin, idem kadakang iti aldaw dito'y di kanen mi iti patinayon gaaldaw pakawanember di basul mi akasmen pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami di nakamer bay-bayan nga manduguti sulisog keti salakan nakam ketiti
Dawate mi ken kaapo tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Dem kada siyayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Mabayanti panulong tapan nga asim kada kami. Kakanayan ko malaing iti basul may lisi kami. Ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namayan mi. Ken iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon nga wanting son. Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan yak ti tedko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitaem, di ket ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurut ti pagayatam, ipaay mo kada asiasiken ko ana, ti kapyaken panagkaykaysa sika ngagbiag kinagari tagnanayon ngawan tinggana. Papyati managatunay a Dios kang kanayon kumangadda kada kayo. Paytay ti kapyati tumunggal may sa peace be with you. Kapya kada kaya amin. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti mas masuti sa ngalungan item kadagang titika kapya ti Cordero ti Dios sa titimaykat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo na yaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw, may kakanyak. May sala nga saon, mapaimbagton, to'y kararwa. Ibinag ni pagkakawa kinakapsut mi pagkakapagawa nagkurangan mi iturong mo apo di panagbiag mi Iyayat ni Diyos Antay ramdakan Siya nasagot Pagraraman Dahil sutibyan Aming nagapan Ingat kinanghay Diyos pagkamahan Pantay binugin Pagyamanarigan Pantay parmikin Pagyapaisut Di Diyos nulain Hiragin ng mama Ang tuwa
amin nagapag, bigat kenangay, mas pagkamangan, dayayan mo Apo, lagi tinapanglaw, pagkakaasi, lagi timawaw, Kristin tao Apo, balinet na ka, maputi ayat mo, di may paina, di ayat di Diyos, hintay ang bakal, siya nasago, pagraramanan, tayo sutibyan, amin nagapag, rigat kenangay, das pagkamahal, Apo, at nagrigat ka, kapay ti amin na parsuan, panagkalipin, amin nakita, inutiliin, di waya-waya, di ayat di Diyos, hintay rambakan, siya nasago, pagraramanan, tayo sutibyan, amin nagapag, Ingat kenamay, Diyos pagkamangan. Pumararag tayo. O Diyos, sinted mo, dagiti na ilangitan na parabor mo iti iglesia, taginayon kad kadakam ti Espiritu Santo ng inted mo, tapno kan kanayon na maingal kami, ket daytoy na Diyosan na tinapay nga inawat mi, degdegan na kumati gloryamin tot sa dilangit, gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo ti adda kada kayo, agdumog kayo tawaten niyo ti pamendisyon ti apo, ti daytoy ni misa ti Espiritu Santo. Ti Dios sapon ti amin nalawag, isa ng silisilaw, itang aldaw, kadagiti isip, dagiti disipulo, babaen ti panangibaw na ti Espiritu Santo, paragsaken na kay kuma, kadagiti pamagasat na, ket pabaknangin na kayo adi agresat, kadagiti parabor ti Espiritu Santo. Amen. Sapay kumata ti apoy ang nagparang kadagiti disipulo, nalusan na si bibileg dagiti puso yo iti amin na kinadakes, ken lawagan na kayo babaen ti ranyag na. Amen. Ti Diyos sa mamagkaykaysa kadagiti tattao, ana dumaduma ti pagsasaona, iti sidong ti maymay sa apamati, pagtalinay den na kay kumay ti sidong day tamet laing apamati, ket kasnam na maenyo, iturong na kay kumati pa nakakita yun to iti Diyos. Amen. Ti pamendisyon, ti manakabalinunay a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumabaken, agbati kuma, ngagnanayon kada kayo. Amen. Pasan ti misa, intayon tayat ken kapya ti Apo. Daen nyo, ganyan na kinaragsak, nuwag kay satay, nakakapsa.